Ахаҳәқәа цәажәоит рҳәоит аԥсуаа. Ииашаҵәҟьаны, урҭ ашәышықәсақәа ирхаану, аҭоурых ду зныԥшуа, зқьымаӡа ҵәахны измоу хсаалақәоуп. Аԥсны шьхатәылоуп, ҳаԥсабара иуникалтәу милаҭтә ҭынхоуп. Уи аибаркыраҟны иџьоушьаша рацәоуп. Урҭ рыбжьара аминералтә хаҳәқәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҟны ҳазлацәажәогьы дара роуп. Аԥсны ахаҳәқәа. Ҳара излагәаҳҭаз ала, абри 3 миллионк еиҳауп иара ақәра. Ижәымбои, аамҭа иҟалаз абри иҳанаҳәоит, излаҳанаҳәоз убри ауп, ара умбои, ари асып ауп абри еиҳарак, абри асып ауп. Аха асыпқәа рыбжьара ашьанҵа-бжьалт. Убас акәзар, абра даараӡа ашьха бгара ҟалеит, ашьха ԥҽыра ҟалеит. Избанзар, ашьанҵа ҟалара азыҳәан асыпқәа рыбжьара Нас ицәажәеит, хсаалоуп ари. Абри ицәажәоит, абри ашәҟәы шаанаҳкыло еиԥш, абригьы ҳҭоурых ҳанаҳәо. Аԥсуа иҭоурых ахаҳә иаласоуп. Даҽазныкгьы иаҳҳәар ҳалшоит ҳара машәырла Аԥсны ҳшықәнамгалаз. Ахаҳә иалхны аҳәызбақәеи ашәарыцагақәеи, абзазараҿы ахархәагақәеи ҟарҵон Аԥсны раԥхьа иқәнагылаз ауаа. Урҭ еиланхарҭас ишьҭырхуан ашьанҵа ахьамаз еиуеиԥшым ахаҳә ҵарқәа ахьыҟаз. Анаҩс ашәарыцараҿы рхы иадырхәон. Уи изааӡатәиу аҭоурых аҟынтәи иаауоуп. Уажә ҳазлацәажәо ахаҳәқәагьы азқьышықәсақәа ирцырҟьоу роуп. Адгьыл ҭҵаара амҽхак ҭбааӡоуп, адгьыл ҭҵаара анаҳҳәа, ахышәара-аҵышәара, ашьха, ага зҳәаз еиԥш аԥсуаа еснагь рцәажәара иалан, аха иахьа хадаратәла ҳазлацәажәарц исҭаху Аԥсны иамоу ахаҳәқәа роуп, абри ҳаԥхьа иқәу. Иуникалтәу хаҳә хкқәоуп ҳәа ҳҳәаратәы ҳаҟоуп, избанзар урҭ реиҿартәашьа, реилаӡҩашьа, рформақәа, рсахьа, рҭеиҭԥш зҳәаз еиԥш, ас Аԥсны ахаҳә амоуп ҳәагьы хаҭала сыҟаӡамызт, аха ара лабҿаба иаабоит уажәы урҭ зеиԥшрақәоу, иаҳҭахуп ҳзыӡырҩцәа, ҳахәаԥшыҩцәа иреилҳаркаарц урҭ ҵакыс ирымоу, ҭоурыхс ирымоу, еиуеиԥшым ашәышықәсақәа ирхысны иаауеит иахьа уажәраанӡагьы аамҭақәа реишьҭагылашьаҿы, аҭоурых аарԥшраҿы ахаҳәқәа рылшарақәа ртәы шәалацәажәар ҳҭахуп. Ҷыдала иазгәасҭар сҭахуп, ушьҭа 25 шықәса иреиҳауп абри даара инарҵауланы инҭкааны адгьылҭҵаара ҳалагеижьҭеи. Убри иабзоураноуп иара абри адгьылҭҵааҩцәа рхеилагьы шеиҿаҳкааз. Ҵакысгьы иҳамоу, иахьа ҳанахәаԥш, Кавказ ари иџьашьатәу шьхатәылоуп, Аԥсны Кавказ иахәҭакуп. Абри наукалагьы ишьақәҳаргылеит, уаанӡа ишыжәдыруа еиԥш, абри ашкол аҿы аҵара анаҳҵоз аума, Аԥсны Закавказье ҳәа, Акавказ анҭыҵ ҳауп ашәҟәқәаҿы ишырбоз. Аха Кавказ ҳахәҭакуп ҳара ҳаԥсынтәыла. Кавказ аҩнуҵҟа имҩаԥысуа абарҭ аиҿкаарақәа, азҳарақәа, ашьхақәа рыҿиара, рхабгалара, абарҭ зегьы Аԥсынтәылагьы ианԥшуан. Иазгәаҳҭаз ауп, ҳара ҳаԥсны аҭоурых анаҳҳәо, абри ахаҳәқәа инаркны. Избан ахаҳәқәа инаркны? Абри ашәҟәы шыҟоу еиԥш, абарҭ ахаҳәқәа зегь цәажәоуп. Абарҭ зегьы ҭоурыхк ианысит. Насгьы аԥсуа ашьхатәылоума, агатәылоума, ари анцәахәҭыԥны иԥхьаӡон. Ари даҽа дунеик ала дахәаԥшуан. Насгьы дара рыԥсҭазаара шҿиаз еиԥш, ихҿиаз аҭыԥгьы, ишыҟалаз аҭыԥгьы еиԥш, уажәы иаҳҳәап, абри Аԥсны иаҳԥыло ахаҳәқәа, иара иреиԥшу Нхыҵ Кавказгьы акәзаргьы, уи даҽа ҭагылазаашьак амоуп, уи даҽа еиҿартәашьак амоуп. Иҳарҳәо шырацәоу, избанзар, абарҭ иҳарҳәоит уаанӡа аҳауа аҭагылазаашьа, анышәхқәа шыҟалаз, ауаҩԥсы дананыло убри шеиҿцаауаз. Абри аԥсуааҿы изакәу са исызҳәаӡом, аха абарҭ ахаҳәқәа рыхьӡқәа умак ирацәаны иҳамаӡам. Иҟақәоу ҳашәҳәа, уажәы иаҳҳәап, уажәы иаҳҳәап, ԥсышәала. Ашьанҵа ҳҳәоит, аҳаш ҳҳәоит. Урҭқәа ара иҳамоума? Ааи, абар, абри аҳаш алоуп, абри ашьанҵагьы алоуп. Иҟоуп егьырҭ ахаҳә жәлақәа ҳара иҳамоу, ахәшәқәа злырхуаз ыҟоуп, ахәшә анаҳәуа ауаҩы игәабзиара изыҳәан иалырхуаз ыҟан, иаҳҳәап, иҟоуп иара егьыс арԥшӡақәа злаҟарҵоз ахаҳә ҷыдақәа, нас абри ашьанҵа анаҳәуа абри Аԥсны амацара иуԥылоит хәба-фба хкы ашьанҵақәа. Ҳара ашьанҵақәа ҳәа иааидкыланы иаҳҳәоит акәымзар, егьыс ирацәаны иҟоуп, хкыла иҟоуп. Иаҳҳәап, ҭоурыхла ҳалацәажәозар, араҟа иаҳҳәар ҳалшоит иара егьыс абҩоума, абҩа злоу ыҟоуп, егьи, ара иџьоушьаратәы ыҟоуп, иара ахьы злоугьы Аԥсны иуԥылоит. Аԥсуаагьы ажәытәнатә аахижьҭеи ирдыруан ахьы хамаз аҭыԥқәа, имаҷуп, акырӡа имаҷуп, аха ирдыруан, ихыҵырхуаз ирдыруан, ирдыруан, ишәымдыруеи, Бзыԥ аҩхааҿы абҩа дырҭон, аиха дырҭон, абраҟа иҳамоуп, абри иаҳҳәа, ибо, абри иаабо, абри иаанукыларгьы, акапан гәоуҭаргьы убоит, аиха. Ари амоден, ари Бырзышьхантә иааргаз. Ари Бырзышьхан убри иҟоуп, убраагьы иҟоуп, Бзыԥҭа ҩхам, Кәыдры ҩхаа иамоуп, даара иџьоушьеит. Ари нас иубоит иара ирацәаӡангьы ахаҳә шалоу, даара. Абри аиха злырхуа, нас. Абри аиха дырҭон, абри ала аиха дырҭон. Амҿы иалхны, нас арацәа анцәырҵ, арацәала идырҭәуан. Нас ари Ахьы ҳбоит абра, ахьы иашаҵәҟьоуп, ахьы ыҟоума Аԥсны? Иҟоуп ахьы. Иаҳҳәап, ихаау абарҭ аҩхаа дуқәа, уажә иаҳҳәап, ари еиҳарак абри амрагылара ихаҵанакуа. Тҟәарчал ахахьы, егьи Кәыдры аҩда ахахьы, абарҭ ажәытә ҳҳәозар, нас миллионла ашықәсқәа ахьыҟоу, арахь иахаҵанакуа ҳаша-ҳаш уи ԥсабара, аԥстәы иахылҵызоуп. Уаҟа имаҷуп, хыхь ихиоуп, Алда ҩнуҵҟоуп ихыҟоу. Аха ари ажәытәангьы аԥсуаа ирыман, уи адагьы аԥшӡарақәа ахьыҟоугьы уи ирԥшаауан, ирдыруан иахьыҟаз. Аха ус инҭкааны Аԥсны ахьы ахьыҵырхуаз абри Башкаԥсара. Убра Башкаԥсара, убра иҵырхуан, иҟоуп инханы. Ус аҭыԥқәа ҳҳәар ишәарҭаӡами? Ма ишәарҭаӡам ҳәа уадуеит, ус унадхаланы ахьыҵухратәы иахьа Аԥсны ус аҭагылазаашьа рацәаны иамаӡам. Иаҳҳәап, Дагестан шыҟоу еиԥш, уахь иаҳа ирымоуп, аиаша, уахь иаҳа. Избанзар, ари Аԥсны шықәсыла иуҳәозар, уамак ахыҵӡом. Уажәааигәа ишьҭаҵаз адгьылқәа хыхь ихиоуп. Убри азыҳәан нас осадочный ҳәа иҟоуп, нас хыхь ишьақәгылаз. Леуард Барцыц напхгаразы иҭоу Аԥсны адгьылҭҵааҩцәа реилазаара аусхкқәа рыбжьара иазгәаҭоуп ҳтәыла иамоу ахаҳәхкқәа рыԥшаара, рсиа ашьақәыргылара, реилазаашьа аҭҵаара уҳәа. Уи аусхк аҟны ацхыраара ҟарҵоит Урыстәылатәи аҵарауаагьы. Аԥсны саргьы исыздырӡомызт, абри ҳаналага, ари сҩыза бзиа иоуп, Воронеж агеологиа аиҳабы, Сухомлинов ҳәа дыҟоуп, Александр Александр-иԥа, абри нас дааины Тҟәарчал дызгеит исырбаразы. Нас иџьеишьеит абри Аԥсны, иҳаздырӡомызт, иҳәеит, абас ибеиоу дгьыл ҭыԥуп, ахаҳә жәлақәа ахьыҟоу ҳәа. Ахаҳә жәла иахылҵыз ауп аԥсабарагьы. Ари хәмаршақә иҟамлаӡеит. Амилаҭгьы рыҿиара абри ашҟа ииаагар ҟалоит, адгьыл иахылҵыз ауми. Ҳара аԥсуаа иҳамоуп ажәа бзиа аԥсадгьыл, аԥсы адгьыл. Ҳаԥсадгьыл иахылҵыз иара иатәуп абра ҳаԥхьа иқәу, нас, хаҳәы, ус унадххыланы уаҩԥсы игәы иаанагар ҟалоит, ахаҳә хаҳәуп ҳәа, аха ахаҳә цәажәоит рҳәоит аԥсуаа. Ахаҳә цәажәоит, асахьабжәгьы абра иаҳбоит, абра уамашәа избаз акы ыҟоуп, ахаҳә абас ишьҭоуп, иаҳҳәап. Аҳаша иазааигәаны избоит сара, аха ианааҳарҳәоз акәыц сахьоу иану. Аԥсны ашьхақәа қәрала иқәыԥшуп, ирызҳауеит, еихоит, иԥҽуеит, иҳәеит Леуард Барцыц. Убри анаҷыдангьы, аԥсабара ацәырҵрақәа ирыхҟьаны, аӡиақәа цәырҵуеит, аӡышьҭрақәа рҽырыԥсахуеит, ма зынӡа иамабоит. Абарҭ аиҭакрақәа рыҟны ахаҳә ахаҭа иааннакыло аҭыԥ нагӡаны иҭҵаамзар ҟалап. Убри азоуп зқьымаӡа згәылаку аҭоурых иақәлоу ҳәа зазырҳәо ахаҳә. Аԥсабара аџьашьахәқәа ируаку аӡиа риҵаҟалара ашьхақәа реихара иахҟьаноуп ҳәа иҳәоит адгьылҭҵааҩ. Иаҳҳәап, даҽакгьы, абри адгьыл, есымша ҳарҭ хьаас иҳамоуп абри ариҵа аамҭа ианбақәшәо, ианбаҟало ҳәа. Ашьҭахь иангәаҳҭа, абарҭ ахаҳәқәа ԥҽны иҟаз. Нас еидкыланы Нхыҵ Кавказ иганы Ставрополь университет аҿы аамҭала убра аҵара сҵон, иангәаҳҭа, абри иҟалеит 1665 шықәса азыҳәан, Шамаханский, Дагестан иҟалаз адгьыл ҵысра, абранӡагьы иааит, убасҟаноуп абраагьы абгара аныҟала. Излаадарыз абарҭ ахаҳәқәа рыԥҽышьеи, убраҟа ахаҳәқәа рыԥҽышьеи еиқәшәеит. Нас убарҭ ирхылҵызгьы ахаҳәқәа аамҭак иаҵанакит. Нас 1665-оума ариҵа аныҟала? Ааи, ус ауп иахьа ишьақәыргыланы изҳамоу. Ушьҭа иаҳҳәаргьы ҟалоит, убри аҿынӡа, убасҟаноуп абни ԥшаҳәышьха ҳәа иаабо, абни иаҿыбганы иаабо. Ана аӡиас уан, аҩхаа дуӡӡа ыҟан уахьынӡа ишыҟоу. Амни иҿыбганы, амни аӡы ааннакылеит. Аха аӡы ааннакылараҵәҟьа адагьы абри адгьылгьы аҭыԥгеит. Агеографиатә еилазаара амчала иахьазы Аԥсны иахьаҵанакуа 506-к ԥшааны ашәҟәы иҭагылоуп. Урҭ реиҳарак ԥшаауп ашьха. Азныказы ахаҳә ахьугылакгьы хаҳәуп ҳәа угәы иаанагар ауеит, аха иааигәаны уанрыхәаԥшуа, урҭ реиҿартәашьа, реилацалашьа уамашәа иубаратәы иааԥшуеит. Унапаҟны ианукуа еиҳагьы агәра угоит мч дуӡӡак шамоу, убасгьы дуӡӡак ишаҟәарҷаху, аԥсҭазаара иацны ишааиуа, ишрызҳауа. Ахаҳә узҳауама? Ааи, хымԥада, араагьы шәсырба сылшоит. Абри иаабо, абри убо абарҭ аугалқәа, ула бзиа абааит, уахәаԥши, абарҭ, ари напыла иҟаҵаӡам. Ари ԥсабарала иҟоу. Ари аӡәы ицәызшәа иҟоуп. Аӡәы ицәызшәа иҟоуп, мамоу аӡәгьы имцәыӡит. Иара абраагьы ҳахәаԥшыр, раԥхьа инашьҭаҵо иалагоит. Абри иаабогьы, абригьы убо, абригьы шамахамзар иубаӡо, абри Тҟәарчал, ари абарҭ дара иеиуоу аишьцәа роуп. Аха абри еиқәаҵәоуп, абри шкәакәоуп, ари арахьоуп иахьаабо, абри Бышкаԥсара ҳәа ихашьҭоу. Ара ушьҭа арацәа аамҭа иҟалаз ауп. Арҭ иалалт умбои? Аригьы аҽакы аԥсахит. Арҭ азҳауеит. Аԥсуаа ирдыруан ахаҳә азҳауеит ҳәа ирҳәоз баша хәмаршақәа ирҳәаӡомызт. Уахәаԥши, абри раԥхьа иналаго ауп. Абра уажә иаабоит. Желудь ҳәа иашьҭоуп абарҭқәа. Абри уажәшьҭа иалагоит. Абарҭ иазнеи-иазнеиуа, иазҳауа-иазҳауа, рҽыдрыцқьар ҟалоит, ицәҩажәо иаанхар ҟалоит. Нас абарҭ рышҟа ииасуан. Ари аус Аҽеиҭанакуеит, убри ицо апроцессқәа зегьы аҭҵаараҿы ҭыԥ абригьы рымоуп. Зыԥсы ҭоу иахылҵыз ауп абарҭгьы, аамҭала. Аха нас иалеит абҩа, абра абҩа рацәаны иалоуп. Абра шьанҵа алеит, абра ихалеит, абарҭ зегьы еилаланы, абри ахьызӷоуп ҳәа абригьы ушьҭан ҳахәаԥшыр ҟалоит, абригьы абраагьы иҟоуп. Абраагьы унахәаԥш-аахәаԥшыр иубоит, абра аслиуда ҳәа изышьҭоу. Умбо, ара иҳамоуп ҳара. Ахьы аԥштәы змоу убаратәы Абра иҟоуп, абраагьы иалаԥсоуп. Абра иахьыҟоу абраагьы иаабоит, егьырҭ абраагьы иалаԥсоуп. Ари иҳанаҳәо иоуп, абри аҭоурых аныҟаз, абра даара ашьха еиҿыхарақәа дуӡӡақәа ҟалеит. Ашьха еиҿыхара. Нас Изахьӡуи ашьха еиҿыхарақәа? Нас баша ашьҭаҵара акәымкәа, нас еихогьы иалагт. Нас дара-дара еиқәыло иалагт. Нас урысшәала иаҳҳәозар, иҟами складчатые горы. Абри амырзакан анеидыҟәо еиԥш, абас еиднахыло иалагт. Иумбахьеи аӡышьҭақәа рҿы, хымԥада иубахьеит, абри Гәымсҭа ҳаныхәно, иаамбои, ашьхақәа иашаны ишьҭаӡам. Абас икьыҳәны. Абанҭ реихара. Акы еимнахуеит, ашьхагьы ахаҳәгьы ҳҳәоит, аха иара иахьынӡалшо еиҵыҵуан, еиҵалуан. Аха нас ианалымшалакгьы ауп ианԥшуа. Нас зегьы еиԥшны ирыдыркылаӡом. Аԥсуаа наџьнатә аахыс ашьха ҷыдала иазнеиуан. Иара ахаҳәгьы убас. Ашьха ахаҳә бӷауҵар ҵасӡам, уашәиуеит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Шаҟантәи адгьыл иқәсуа аҟара сқәақәрақәа ақәырхааит аҳәоит ҳәа ирыԥхьаӡон. Убри адагьы иаҳҳәар ҳалшоит аԥсуаа ашьха, ахаҳә ахаҭагьы ҷыдала ишазнеиуаз. Аамҭақәа рҽырыԥсахуеит, аҵасқәагьы кәадахоит. Ашьхауаа ҳәа ззырҳәоз иара аԥанқәа здыруаз, атәы ныҟәызгоз маҷӡахеит. Арахә зманы ишьхылоз ахьшьцәа аӡәык-ҩыџьак нхеит. Убри аҟынтә еиҭацәыз ашьхақәа ирҭаауа ахымҩаԥгашьа инақәымшәо иаҳа ирацәахеит ианақәшәо аасҭа. Ашьхеи ауаҩи еибааӡон абызшәа аганахьала, аҭыԥхьаӡа аганахьала, иара ауаҩԥсы ихдырраҿгьы, ихымҩаԥгашьаҿы ашьхатә ԥсҭазаара даҽа дунеик ауп рҳәоит, уи аҟны ауаҩԥсы инаҭоз, аԥсуа инаҭоз даараӡа ирацәан. Иахьа иаҳбоит ахьшьцәа, иара ус ԥсшьара ицо роума, ашьха хәыҷык иацәхьаҵызшәа абри агашҟа ҳхы збоит сара хаҭала, нас уи аамҭа иаҳнарбаз усуп аҟынтәи, шәара шәгәаанагара зеиԥшрои абри аганахьала? Даараӡа ибзианы иазгәоуҭеит, ари даараӡа иџьашьатәуп. Уажә иаҳҳәап, абри Нхыҵ Кавказ ирацәаны сныҟәахьеит. Аха абри аԥсуаа ишҳамоу еиԥш, абри изгәоуҭаз еиԥш, аӡәгьы имаӡам, имаҷӡоуп измоу абри адгьыл ҭыԥқәа нцәхәны иҟаҵаны, ашьха ҽа дунеиуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аԥсуа ашьха данымхәноз ыҟаӡамызт. Ҳныхахәқәа зегьы рлыԥха ҳамазаат, уаантәоуп излыбааз, уоуп зегьы ахьыҟоу иахьагьы. Уаантәи иҿыҵыз ауп агаҿа еилыбааз. Ашьха иҳанаҳәоз рацәан, ирахә-ишәахә дахабоз уакәын. иԥсҭазаара зегьы ашьха иадҳәалан. Абри агаҿа. Насгьы иаҳамдыруа, иара агаҿа шамахамзар аԥсуаа уамак даҿлымҳаӡамызт. Ма ашьхарԥа ҳқыҭақәа зегьы абаҟоу? Ашьхарԥақәоуп. Ашьхараҿоуп иаҳа. Уажә ҳахәаԥшуазар, убас иазгәаҳҭа, уажә абри ахсаалакгьы ҷыдарак ҳаҿуп, ижәымбои, аибга, ауаа ахьынхоз, жәытәнатә аахижьҭеи, агьи ауадҳара, ацынбақәа нхоз, ԥсҳәаа ҷыдала ихынхоз, агьи далаа, ҵабалаа. Абарҭ зегьы абри абжьаратә ашьхақәа рынхыҵоуп ихыҟаз зегьы. Арахә иман ҳәа мацара акәӡамызт, ашьха иқәноз, еилыбаауаз аҷыда иман. Пату иман, ишьха хьыӡқәа идыруан. Аамҭа идыруан. Ашьха асы нықәнаҵома, анхара ианалагоз, аҵиаара ианалагоз, арахә кеицозма, иааицозма, иара агаҿагьы аҳауа аҭагылазаашьоума, аԥсабараҿы иашьоума, ашьха данԥшны акәын изиҳәоз. Уажә ус ҳамҳәои, аӡәы игәы ианаанаго ыҟоуп, ахьча ҳәа ҳҳәоит. Ахьча уаҩ ҟәышын. Ахьча бзиа. Иахьа ҳа ҳанцоз, ахсаала аныҟаҳҵозгьы ҳзызҵаауадаз, ахьча иакәын. Ахьшьцәа ракәын. Ахьшьцәа ракәын. Ахьӡқәа рдыруан, аамҭа рдыруан, аҭыԥ рдыруан. Убас ҳақәшәеит, ныҟәара ҳцап ҳәа аԥшь аагеит, аҭаҳмада бзиа дааин, иҳаиҳәеит: дад, иахьа шәымцан, амш каххаа иҟоуп. Уара, мцашьас иҳамеи, уара, амш бзиоуп, дад, шәымцан, уи амш ус шәнарбоит, аха ари шьыбжьонзегьы инанагаӡом, иҳәеит. Ус егьыҟалеит. Убри аҿынӡа уаа ҟәышқәан, уаа дырын. Иахьа иаҳҳәозар, имаҷхеит. Абри ашьха иқәну маҷхеит. Ашьха иқәну зегьы даҽа гьамк аанахәеит. Иахьа ашьха иқәну рацәахеит ҽакала. Ҽакала, убра абри аҩнқәа атуризм дыргыло аганахьала иалагеит. Иаҳа. Убра уигьы ҟаҵатәуп, уигьы еиҿкаатәуп, сазыразуп, аха абри патук ақәҵаны, хылаԥшрак азуны, уаҩрак аҭаны, ҳаб иԥарақәа ишааргоз еиԥш, ашьха дҩеиуа зегьы ашьха ихәҭаз ныҟәигон. Атопонимика ҳгәы иҵхо зҵаароуп, изныкымкәагьы ҳалацәажәахьеит, шәареи сареи ҳаицәажәараҿгьы шәгәы иҵхо зҵаароуп, издыруеит, иара атуристтә саитқәа аԥхьа инаргыланы, нас иара аҭыԥантәи иҟоу ауаагьы инҭкааны, иҭҵааны, ирзымдырӡакәа ахьӡқәа арҭоит, иара убас аԥсуаа ҳаԥқәа рыхьӡқәа рҩашьоуп иахьа. Иаҳҳәозар, нас, абри Ворониагьы, Круберагьы, Зоуа тышагьы Ентиухин, Ириухин, Анушқәа, Савридова. Аԥсуа хьыӡқәа рымами зегьы. Ахсаалаҿы иарбазар, ҳара ҳахсаалаҿы иарбазар акәхап, аха ари асоциалтә даҟьақәа, ари ицәырҵуа аглобализациа аҿагылара уадаҩуп, ҳтопонимика даара шәарҭара иҭагылоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара, ииашоума убри? Хымԥада ииашоуп, излаиашоу убриоуп, иаҳҳәап, ҳара иҳалшома, иаҳҳәап, Урыстәыла џьара ҭыԥк аҿы ҳнеины, егьа иҭаҳҵааргьы, ҳнеины ҳахьӡ ахаҳҵар? Ҟалашьа амоума, дарбан изуа? Иахьа Аԥсны, нас абра изгәасҭар сҭахуп, абыржәы ахсаала ҳанҿыз Нхыҵ Кавказгьы ҳахәаԥшит. Ари Шәачагьы абри аԥсуаа убыхцәа асацқәа ихынӡарыдыркылоз иҳаҽҳнарбоит. Даара иааџьоушьаратәа Аԥсны аҭыԥхьыӡқәа амоуп. Аԥсуаа рҭыԥхьыӡқәа рымоуп. Баша ахьӡ ҟалашьа амаӡамызт аӡәы иааигәаԥханы ахьӡ аҭара. Уи ҭоурыхк амазар акәын, уи хылҵшьҭрак амазар акәын. Уажә иаҳҳәозар, ҳара иџьаҳшьоит абри аибга, иоу ашьха, абӷа, абӷа ҳамҳәои, аибӷа, ааи, абни аибӷа. Аха уара адгьыл абраҵәҟьа угыланы, абри убасҟатәи рыхдырра ҳаракымзар, абри ашьха абас еибаркны абасҟатәи ицо абриҵәҟьа угыланы, ма уажәы ҳаирпланла угәы уахәаԥшуазар, ааи, уҳәар алшоит. Аха ус акәымкәа, ҵаҟантә уԥшны, абри ҭагылазаашьакала ҳәашьа амаӡам. Ари даараӡа иуадаҩуп, абырсҟатәи изӷардыруазеи? Ҳдырраҭарақәа рҿы изныкымкәа ҳазааҭгылахьеит Аԥсны атопонимика. Еиҳарак аԥсуа шьхаҭыԥхьыӡқәа, аҳаԥқәа рыхьӡқәа, аӡиақәа, арҩашқәа уҳәа ирҩашьаны ианырҵоит атуристтә саитқәа рыҟны. Убасгьы аԥсуа ҳаԥқәа рыхьӡ хаҭақәа хырҩа рыҭаны, аурыс ҵарауаа изныкымкәа рыжәлақәа ахырҵахьеит. Сара сахьахәаԥшуа, ҳара ҳаиқәзырхо, ҳмилаҭ еиқәзырхо иҳамоу абри ҳаԥсадгьыл, иара ажәа иаҳәоит, ҳаԥсы адгьыл, ҳаԥсадгьыл. Абри ҳадгьыл ҭҵааны, ҳҵас, ҳқьабз, ҳҭоурых, ҵиааума, ԥстәума, ԥсаатәума, убарҭ ҭҵааны, ҳаргьы ҳагәылагыланы, ҳаиқәнархоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара иҳамаз ауп убра ҳахьӡқәа, ҳахьӡқәа ҳарцәажәароуп, ҳахьӡқәа рхылҵшьҭрашьа ықәҳаргылароуп. Ҳаԥсабара ҭҵааны, иахьа ижәымбои, адгьылҭҵаара ҳашколқәа рҿы акәзар даара имаҷуп. Ҳбызшәаҿиара апрограммақәа ҳрыхәаԥшуазар даараӡа имаҷуп. Са сахьахәаԥшуала, Аԥсны инарҵауланы иҭҵаатәу, милаҭ еиқәырхаганы сахәаԥшуеит зегь реиҳа. Ҭҵаарадырратә лаԥшҳәаала уахәаԥшуазар, Аԥсны аминералтә хаҳәқәа хадаратәла рсиа шьақәыргылоуп. Урҭ реиҳарак рыхьӡқәа дара злыху, излашьақәгылаз ажәлақәа ирхыршлоуп. Ашьанҵа, абсидиан, ашәизароу, ахьаԥшьҳа, апирит уҳәа, урҭ зегьы ҳаԥсабаратә ҭынхоуп, ирҳәашагьы рацәоуп, аха ҭҵаарадыррала ирцәажәатәуп. 500 иреиҳауп иахьа ахаҳә ҷыдақәа еизганы иҳамоу. Аха акырӡа иҵегь ирацәоуп, акырӡа ҳҭоурых ыҟоуп, акырӡа ҳаԥсабара ыҟоуп. Нас иазгәасҭар ҷыдала исҭахуп, абра знык-ҩынтәымкәа хьаас иҟаҵаны абарҭ ҳашьха ҳауа аҭагылазаашьа зынӡаск ыҟоуп. Иахьа Аԥсны, убригьы иазгәасҭар сҭахуп, акы-ҩба нханы иҳамоуп ҳсыԥсақәа. Абри асгьы аныҳәа, аҵааршәгьы аныҳәа, убригьы минералуп ҳәа иԥхьаӡоуп уажәшьҭа, баша иӡӡым. Асыԥсақәа убарҭ зегьы ҭҵаатәуп, ҳаԥсабара ҳамдыркәа, ҳашьхақәа рышҟа ҳамгьежьыкәа, иахьа ҳара амшын ахь ҳҿынарханы ҳаԥшуеит, ҳашьхақәа ҳашьҭахь рарханы. Абри сызлашәыҳәо, шәарҭ аҿар шәнапы злаку, ҳааҳәны амшын ахь акәымкәа, абрахь ҳашьхақәа ҳҿынарханы ҳаԥшыр, ҳмилаҭ аиқәырхараҿы, ҳмилаҭ аҿиараҿы акырӡа хархәа дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Иҭабуп аицәажәара азыҳәаны, Леуард Мкан-иԥа, ҳаԥсабара ҳшахьчо, ҳаԥсабара ҳшеиқәнархо, уи иахьа уажәраанӡагьы ҳаиҳабацәа ирҳәахьан, ҳаицәажәара иабзоураны даҽазныкгьы агәра згеит уи ус шакәу, убри аҟынтәи ҳаԥсабара ҳаиҷаҳалап, ишышәҳәаз еиԥш, ага уигьы бзиоуп, аекономика аганахьалагьы, аҿиара аганахьала, аха амилаҭ иара рхаҭа реиқәырхара аҟны ашьха ԥсҭазаара, ашьха иҟанаҵо даараӡа ирацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит, убри аҟынтәи ҳхы ҳархап ашьхаҟа. Ԥшӡала.